Halo. Asik. Oi nona manga kamari, siapa nanan nona cari, nona nan manis siapa namo, kolai buliah denai batanyo, nona nan manis siapa namo, kolai buliah denai batanyo. Caliak de udah sia ambo ko, usah dipanggil ambo si nona, ambonan bukan anak orang Cino. Panggilkan saja Siti Rohana, ambonan bukan anak orang Cino. Panggilkan saja Siti Rohana. Onde ma, denai kaki cua di buenyo, inyo orang awak disangka Cino. Untungnya dalai batangnya, salah sangko itu biasa. Dek gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino, hatilah kan naik kaba ajuho. Biarang awak biarang Cino, hatilah kan naik kaba ajuho. Oi nona manga kamari, siapa nanan nona cari, nona nan manis siapa namo, kolai buliah denai batanyo, nona nan manis siapa namo, kolai buliah denai batanyo. Caliak de udah sia ambo ko, usah dipanggil ambo si nona, ambonan bukan anak orang Cino. Panggilkan saja Siti Rohana, ambonan bukan anak orang Cino. Panggilkan saja Siti Rohana. Onde ma, denai kaki cua di buenyo, inyo orang awak disangka Cino. Untungnya dalai batangnya, salah sangko itu biasa. Dek gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino, hatilah kan naik kaba ajuo. Biarang awak biarang Cino, hatilah kan naik kaba ajuo.